J'aime ma mère. J'aime ma mère, disait l'autre. En réalité, ce diseur n'avait pas tort. Chacun aime sa mère. Et chacun a le droit d'aimer sa mère à sa façon et dans les moments difficiles. J'aime ma mère. Le verbe aimer, dès qu'il est lié à la mère, ne peut être conjugué qu'à la première personne du singulier. J'aime voyager loin de ma mère, mais dès que je me trouve dans d'autres contrées, j'ai une envie folle de retourner, le plus vite possible, dans ses bras. Quel que soit l'endroit où j'atterris, je porte ma mère dans mes bagages, dans mes livres et dans mon cœur. J'adore manger d'autres plats étrangers, des recettes spéciales, mais aucun ne remplace le couscous de ma mère. J'aime, de temps en temps, prendre un verre de boisson étrangère, de Californie ou d'Afrique du Sud, mais aucun raisin n'est égal aux raisins cueillis des vignobles de ma mère. J'aime écouter les autres musiques du monde, le jazz et la musique classique. Edith Piaf, Michael Jackson, Louis Armstrong, Ferrouz et Kaltoum, mais la voix de Damon El Arachi, de Sheikha Romiti, de Hadj Gafour, Didier et Daït Mengele résonnent en permanence dans ma tête. Ces voix sont la voix de ma mère. Ces chanteurs qui, longtemps, nous ont bercés et continuent de le faire, dans des langues différentes, en arabe, en tamazight, en darija et en français, font les fantastiques enfants du cœur de ma mère. J'aime ma mère, et chacun aime la sienne. Et Chami Chami Val Bagdadi Bagdadi, il faut choisir son camp. Oui, j'aime ma mère, parce qu'elle est la première et la dernière prière écoutée par Dieu. Elle est une mère plurielle. Elle est grande à la taille d'un continent mais capable de s'étaler confortablement sur la surface de mon cœur à la taille d'une pomme. Parfois, j'aime le pain étranger, le pain libanais, français, éthiopien ou turc, mais aucun ne ressemble au matelou 3 de ma mère, pétri et cuit par ses belles mains. Les mains comblées de la baraka. J'aime lire la littérature universelle, celle de Hemingway, de Philippe Roth, de Naguib Mahfouz, de Toni Morrison, de Chinua Achebe, de Flaubert, de Baudelaire, de Nizar Kabani. Mais par-dessus tout, j'aime les textes, romans ou poésie, de Khatb Yassine, de Mohamed Dib, de Mouloud Mamri, de Assia Djebar, de Mouloud Feraoun, de Alam Mosteghani, de Tahar Djaout. Cette littérature fascinante est une partie de ma mère. Aimer sa mère n'est pas du chauvinisme. Aimer sa mère est un acte universel. J'aime lire les contes fabuleux des frères Grimm et les fables magiques de La Fontaine, mais, par-dessus tous, j'adore les contes amazigh dans la langue de ma mère, une autre tentation et une autre fascination. Des contes qui, depuis l'enfance, m'ont procuré des voyages beaux et merveilleux sur un tapis volant. Ma mère m'a appris à voyager à travers les contes avant d'entamer mes longs voyages en train ou par avion. Chacun a sa mère, et la mère n'a pas de pièce de rechange. On l'aime tel quel. Le jardin de ma mère avec ses carrés réservés au persil, à la menthe, à quelques têtes d'oignon est plus beau que le jardin du Luxembourg de Paris, les jardins suspendus de Babylone, le jardin majorel de Marrakech, le jardin Hiram de Chora, le jardin des oiseaux d'Ispahan. Ma mère est un jardin, sa pluie a une odeur du paradis et un bruit d'ailes de papillons. L'ombre fraîche du mûrier, majestueusement élevée dans le patio de la grande maison familiale, pendant les jours caniculaires a éveillé en moi l'envie d'embrasser ses racines, qui ne sont que les racines de ma mère. Il n'y a ni mûrier, ni chrysalide, ni soie sans ma mère. Bien que je ne sois pas religieux, j'aime la belle voix douce du muezzin, sans haut-parleur made in Japon, appelant les fidèles à la prière de l'aube. Et je porte cette voix andalouse envoûtante en moi dans des chambres d'hôtel sous d'autres cieux lointains, pour me réveiller et me bercer. J'aime le bleu du ciel qui couvre ma mère, un bleu unique. Chaque ciel est une mer. J'aime ma mère, disait l'autre, et il n'avait pas tort le diseur. Chacun a sa maman, et chacun est amoureux de sa mère. Et Chami Chami Val Bagdadi Bagdadi, il faut choisir son camp. Un très beau texte de Amin Zawi. Merci et à bientôt.